Kekacauan di kampung belum usai. Petualangan anak bebek dan kucing oren berlanjut. Para ibu-ibu mengejar mereka dengan amarah, menuntut pertanggungjawaban. Kucing oren panik, tapi anak bebek tetap santai, seolah tak terjadi apa-apa. Dalam kepanikan, kucing oren menabrak meja es, membuat semua berantakan. Es berserakan di mana-mana, menambah kekacauan yang sudah ada. Anak bebek melompat dengan gaya keren, menghindari puing-puing es. Tapi kucing oren, dia malah sempat-sempatnya berpose narsis di tengah kekacauan. Kerumunan warga semakin banyak, mengepung mereka dari segala arah. Anak bebek berbisik, "Plan B, gas." Saatnya melarikan diri. Mereka melompat ke gerobak kayu, meluncur cepat menuruni jalanan kampung. Angin berembus kencang, membawa mereka menjauh dari kejaran warga. Tiba-tiba, gerobak berhenti mendadak. Ada yang menghalangi jalan mereka. Muncul kucing hitam dengan tatapan tajam, siap menjadi rival baru. Apa yang akan terjadi selanjutnya? Pertarungan atau pelarian lagi?